On oublie que la mort existe, ou peut-être fait-on semblant. On s'inquiète pour un rien, et parfois pour beaucoup. On râle pour 50 mètres à parcourir sous la pluie, pour une mèche de cheveux coupée trop court, pour un agenda trop rempli d'obligations que l'on a nous-mêmes empilées. Comme si le temps était une matière infinie, une ressource inépuisable. Et puis, il y a ce jour, celui qui nous rappelle que la vie est fragile, celui où le téléphone sonne, où les mots s'étranglent, où le monde s'arrête. Une personne qui nous rendait si fiers s'en va. Une maman doit laisser sa fille. Un regard s'éteint, et avec lui, une partie de nous vacille. Alors on se fait des promesses, de ne plus remettre à demain, de rire plus fort, d'aimer sans demi-mesure, d'oser, d'alléger, de ne plus se laisser happer par l'illusion du contrôle. On se jure de choisir la lumière. Mais la vie, cette magicienne, reprend son cours. Les urgences factices reviennent, les 50 mètres redeviennent une contrainte, la mèche trop courte redevient un drame, et l'agenda se remplit à nouveau insidieusement, jusqu'au prochain rappel. Et si cette fois, on tenait parole, si on choisissait vraiment chaque matin la lumière, pas en vaines promesses, mais en gestes concrets, un regard plus tendre, un café pris sans se presser, un « je t'aime » dit sans raison, une main serrée avec intention. Parce qu'il n'y a pas de plus grand oubli que celui de la vie elle-même, et pas de plus bel hommage à ceux qui partent que de la vivre pleinement, ici, maintenant, sans plus jamais faire semblant. J'ai une pensée infiniment douce et emplie d'amour pour toutes ces mamans et tous ces papas qui ont dû laisser leurs enfants trop tôt, trop vite, et pour tous ces enfants qui ont dû grandir d'un seul coup, portant en leur cœur l'écho d'un amour devenu absence, mais jamais silence.